la carpeta se prende rápido. Esta hueá es como 3 años viejo sacaba de tanto papel. Hágalo más acá que se puede. Ok, los permisos, ¿no va? Jefe, No va a entender. hágala más acá. Ah, la cámara, sí está muy seca. Sí. Se va a joder el calor, la joder. Ahora sí, cuidado. Pues. No es. Ya no le echen más hoy. No está mal, Con eso métete ahí, verá que. Puta. Ya Reyes, tira pues. Aprovecha la candela. A pleno, ¿no? ¿Qué te pasó?